Loite ho, pasal khat hi sangtah a leng, lenna a konin ana kile lheh in, hichea chun parachute jong ana kisuhto pon ahinla, ana hingin ahi. Chule kilometer 1 val a thu twi noiya pasal khat jong hi ni thum lang hi an ne lou, twi don lou ahin ana hing kit in ahi. Hiche ho tobang mi vangpho thu hi nana jah kha ta em? Tuni nikho a hi mi khat athina mun ding, mun sagi mun getna kona ana sohchapa le kilometer 1 val a thu a ana um a, ni thum jen an ne lou, twi don lou a ana um a ana sohchapa thu hi ihin sei diu ahin. Thusima hung lut jousen ajona chan gei ina ngai uva ina vet ding uvin kahin tem uve. Hiche lima hung kimupa min hi Francis Lake ahin, ama hi 1929 kum a chun ahung peng tan. Ahung pen jou kum 30 chan chu ahinkho chu normal thet in tichun hinkho ahin mangin, ahinla kum 30 ahung val a kon chun athina thei ding gimnei tahtah ho a konin ana sohcha in, hiche ho chu nahet tengle nang jong natija intin, nalung jong dong lheh jeng ding tahsan aumin ahi. Francis Lake in amasapen a athilto chu ahile, 1962 kum chun mun khat achena chun train in ache tan. Hitichun train in ache tan ahile, bridge khat hi train chun ahopa tan ahi. Hiche lai ahopa na mun a chun lei chu ahung chim tan. Lei achim phat na chun train jong chu abong bong a kiso in tichun twi lah chun akile lha gam tan. Train sunga tou jouse chu ana thi gam tauvin ahinla, Francis Lake hi ana sohcha in ahi. Hiche lai mun a Francis Lake asohchat hi igel a hile, leiset a hung peng mihem jousen athina ding phat hi anei cheh uvin, hijongle ama hi hiche lai mun a ahung sohchat hi apatna pen bou ahi nalai jin, hiche jou a hi tamtah pi ahin tup be kit in ahi. Hitia mun tampi a athina thei a kona asohchat hi igel a hile, lungdon umtah khat vang chu ahi thouvin ahi. Hiche lai mun a kona asohchat kum khat jou ahin, anu hi mun chom a um ahin, anu toh kimuto ding atin, hitichun anu kom jon dingin flight ticket hi kila in, ahinla flight a tou khalou lai ahi jeh chun akicha lheh jengin, kicha sasa chun ama jong flight chun akaldoh tan, agatou tan, hitichun amaho jong akipan tauvin ahi. Hitia alen pet uva chun Francis Lake chu kicha tah in aumin ahile, akom avel a um ho chun Francis Lake akichat chu amu phat uvin anuisat uvin, hitichun aleng leng uvin ahile, mun khat aphah uva chun asang lheh jeng tan. Hiche chun emergency kot chu ahung kihong tan. Ahung kihon phat na chun hui chun asunga thil um ho phabep pi chu ahin mut lha tan. Chuti louva plane chu ipi hung ti ahitam, hitichun tol lang jon chun ahung kile lha tan ahi. Len jong chu tol achu chu chun acheh lha jeng tan. Asunga mi tou jouse, mi um jouse chu ahing khatcha aum tapon, athi gam tauvin ahi. Alangkhat a Francis Lake vang chu emergency kot ahung kihon a chun hui chun ana mut lha tan. Tol achu jou nung ahin, imacha ti lihel in tichun ana hingdoh in ahi. Ipi ti hing ham itile, akile lha chun tol achu ding lang ahin, changpol ham akisetna chun ana chukha in, ama vangphat chun imacha ana tipon ahi. Lungdon umtah chu, hiche lai mun lele a chun changkong lei hi aumin, mun dang akimvel vang chun changkong lei khatcha hi aum kit pon. Mun chom chun chu hen lang hile athi lou le hoilang asuh ding ham na. Hiche lai mun a changpol ana setna khel khel uva agachuh kha jeh chun, Francis Lake chu koi kisuh kha ama lah in, tol achu nung a chun van ho chu amu nalai jin, amasanga banga normal thet na chun aum nalai jin ahile, alung jong adong lheh jengin ahi. Hiche lai mun a athilto hi anivei channa ahitan. Hiche jou a kon chun aman jong agel in, thina ding hin eikichepna hitante tin jong agel in, hitichun phat ache che in kum thum jou ahin, Francis Lake jong mun khat achena ahin bus in ahung tou tan. A bus touna chu lamkon khat ahin ahung accident tan ahi. Hiche accident na chun mi akeh khat lang chu ana thi pai pai tauvin, akeh khat lang chu ana sohcha in ahi. Hiche asohchatna lah uva chun Francis Lake jong hi ana jao kit in ahi. Hitia Francis Lake thumvei lang athina thei dinmun a ahung sohchat hi, ima tilouva asohchat hi, ama jong alung adong lheh jeng tan. Leiset chunga mi vangpha tah in akigel tan ahi. Hitichun phat ache che kit in ahile, nikhat hi aman jong agari akitol in, mun chom a gapotdoh ding atin, aga kitol phei tan ahile, mun khat aphah chun agari sunga kon chun thil nam khat hi ahin ja tan. min thil ahal gim nam khat hi ahin ja tan. Hiche ajah phat chun aman jong agana thei bang chun a brake chu aman in, hiti chun gari a kon chun akum lha in, gari chu adalha tan ahile, ichan ham aphah jou a chun agari chu ahung pohkeh tan, hiti chun ahung kong tan ahi. Hichea ahung sochat kit phat na chun ama jong alungdonna hi akikhon lheh jeng tan, alung adong mong mong jeng tan. Ei kihi jongle kilungdong tei ding ahin. Hiti chun phat ache che kit in, kum 3 jou hin aman jong gari athah khat hi ahin kilah kit tan ahi. Gari thah ahin kilah kit phat na chun nikhat hi petrol pump a thao khum ding hin ache tan. Hiti chun thao akhum sah in, ama chu jun thah in aga che tan. Jun thah ache kah a chun agari chu ipi tum ham ahung pohkeh kit tan ahi. Hitia gari thah akichoh jong ahung pohkeh kit chu amu phat chun ama jong akicha lheh jeng tan. Ama jong athina thei dinmun ho a kona asochat ji ho chu kichatna in adim jeng tan. Hitia akichat phat chun aman jong gari a kitolna thei ahilou ahile, lenna hen lang, train hile, ipi hile, hiche ho a kona kikangse ding hi ati tan ahi. Hitia machine thaneina ho a vahle talou chun akeng lam jeng in bou ahung vahle tan. 1995 kum a chun jingkah khat hi office achena hin keng lam in ache in ahile, hitia achena chun bus khat hi ahung kitol in, bus chun French Lake chu atat kha tan ahile, French Lake jong chu aleng phei in mun gamla thim tah khat ahin aga chu tan ahi. Hiche lai kimvel a chun mi phabep pi jong aum in, hiche ho loi in French Lake gari in atah kha amu phat uva chun, hiche pa vang sohcha taponte, thi tante tin agel uvin, ahinlah phat chomkhat jou hin French Lake jong ahung thoudoh kit in, hiti chun a office mun lang chu ajon go pai tan ahile, akimvel a mi ho chun anai phei uvin, French Lake koma chun, na kisukha lou ham, lou in in che ute tin lou in in apui go uvin ahile, French Lake in vang ka kisukha poi e, ka office ka gei ding ahi atin, hiti chun a office mun lang chu ana jon pai pai tan ahi. Hiti chun phat ache che kit in ahile, nikhat hi aman jong gari khat hi akilah kit tan. Gari chu ahin kitol in, in lam jon ding ache tan ahile, lampi pang chu kol ahi jeng in, hiche lai mun don tah chun truck khat hi toh ahung kipel lhon tan. Akipel lhon na chun French Lee chu agari chu ake khat lang hi kol lang chun aum tan, ake khat hi tol in aum nalai jin. Hitia aum pet chun ama jong kot a kon chun ahung potdoh in ahile, ahung potdoh jou chomkhat jou a chun agari chu kol a chun akile lha pai tan ahi. Gari jong akile lhah jou, tol achu a chun ahung pohkeh tan, agari chu lah thei hi ahi kit tapon ahi. Hitia avel vel a athina thei dinmun ho a kona asochat asochat jeng phat na chun French Lake in jong lekha khat hi ahin semdoh tan. Hiche lekha chun ama story hi ahin jih tan ahi. Hiche alekha min chu Unforgettable 11 Stories akiti in ahi. Chule loite ho, twikhanglen sunga ni thum jen neh ding don ding um le hela ana sohcha pa chu ama hi ahitan, amin hi Harrison ahin. Harrison hi kong sunga bu le me hon ho a khun apangin, 26 May 2013 kum a chun Harrison le crew member mi 12 hi mun khat a che dingin ahung um tauvin, hitichun amaho jong ache tauvin ahi. Hitia ache uva chun amahon jong aumnau room cheh chu abonchauvin asung lang hin akikam uvin, hitichun akicholdo tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, twikhanglen lailung aphah uva chun hui le go ahung kitho tan, twisang hi ahung len tan, hitichun twi ahung kinong tan ahi. Twi ahung kinon phat na chun akong jong chu asohcha tapon, hitichun twi kinong chun akong chu ahin sep kha tan ahile, akong chu twi sung chun alhum tan. Alhup phat na chun akong sung uvin twi ahung lut tan, akong u ahung gih tan, agih phat na chun akong u jong anoi lang a chun twi noi langin aleng lut tan ahi. Asunga crew member ho chun hiche vadung sunga lut bol ahilou ahile mi gucha ana um jiji chun amahon asung langin akot u chu ana kikam uvin, hitichun ana kicholdo uvin ahile, hitia twi in akong u alhup chu aheman pouvin ahi. Harrison jong chu hitia twi in akong u alhup masang a chun a-eh ana soh in, a-eh asoh jeh chun underwear keu ahin bathroom, toilet hin ana che in ana um in ahile, toilet a aum pet laitah chun hitichun twi chun akong u chu ana lhup kha tan ahi. Harrison jong toilet a aum pet na chun kot a kon chun twi ahung long lut tan. Twi ahung long lut amu phat chun aman jong kot chu aga hong tan ahile, Toilet sunga chun tui ahung dim jeng tan, hiti chun tui chun Edison chu ahin lhoh tan, alhoh phei, alhoh phei in a engineering pau room khat na hin ama chu alhoh lut tan ahi. Hiche lai alhoh lutna mun chu tui in apha jep pon, ama dinga chu vangphat umtah khat chu ahi kit in, hiti chun ama jong tui in aphah louna chun aum in, akigel tan, ipi tum ham, imacha ahet lou jeh chun alung akham lheh jeng in, alung adong lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jou chun akong u jong tol akigei tan, tui athuh dan hi kilometer 1 val lang hi hiding ahi in, Edison jong chu akigel in, kaloi ho hin hiche lai muna kona eidalhah uva, amaho hi sohchai hitante, kei hiche lai muna eidalhah u hitante, kachangseh a hiche lai muna hi ipi ti ka um ding ham, kathi teitei ding ahitai. Hiche lai muna eihuhdoh ding koimacha hung ponte tin agel in, lunggel nommo tah chun tui in alhup louna chan a chun aum in, lhaset tah chun agel tan ahi. Hiti chun phat ache in ahile, Harrison jong hiche lai muna aum hi nikhat hi ahung hitan. Nikhat jou a hin aman jong lupna thei ding Dunlop khat hi ahin mu tan ahi. Hiche amu phat chun ama jong Dunlop chung chun alum in, tui chu akiletsah in, hiti chun underwear keu in aum in ahi. Harrison jong hiche lai mun aumna nikhat lang ahi phat na hin agil jong akel lheh jeng tan. Agil kel vang a chun ilah alo thei pon. Anoi langa che ding tiongle tui sunga chu imacha jong kimu thei lou ahi jeh chun aboi lheh jeng in, ama jong Dunlop chung chun atou in, hiti chun kingaise tah chun aum tan ahile, ama vangphat na chun kok ho khat hi tui chun ahin let tan ahi. Hiche tui in ahin let amu phat na chun ama jong akipah lheh jeng in, aman jong akilah in, hichu themkhat khat in adon in, hiti chun akinso maimai in ahi. Phat chomkhat jou hin ama jong ahung kigel kit tan. Hiche lai muna hi ka um sot na hile, hiche lai muna hi kathi teitei ding ahi e. Ipi hile, hiche lai muna kona potdohna ding hi ngaito ngai e atin ahinlah, hiche lai muna kona apotdohna ding chu lampi dang aum pon. Anoi langa kona che ding jong ahithei kit pon. Hiche lai mun phen honga chedoh ding jong ahithei kit pon. Agel gel lang aboi phat na chun ama jong chu ataovin, hiti chun hiche lai muna chun athi ding chu angah tho jeng tan ahi. Hiti chun phat ache che in ama jong akigel in, a in langa ho a inkote agel in, aloi ho agel in, hiche lai muna athi ding bou chu angah lel lheh jeng tan. Hiti chun ama jong ahung um, ahung um in ahile, ni thum jou a hin hiche lai aumna mun vela mi ahung hi ahin he tan ahi. Harrison tholoi aboinau aloi hon ahet phat uva chun mi ijat ham in amaho chu ahung hol tauvin, Harrison hiche lai mun a um ni thum jou a chun ahung mudoh tauvin ahi. Ahung mudoh phat chun amahon jong Harrison chu oxygen asuhto peuvin, hiti chun hiche lai muna kon chun ahin ladoh tauvin ahi. Hiche lai muna gamudoh hon aseina uva chun, Harrison kamu uva chun akinglat jeng in, amit jong chu angui lha jeng in, lungset set a um jeng e tin asei uvin ahi. Chule hiche lai konga Harrison in akilhonpi crew member 12 ho chu hichea gahol hon aseinauva chun, hicheho loi chu khatcha kamu tapouve. Hicheho loi chu sochatna dinga ahung potdoh u le, ahung potdoh nauva sohcha man louva hitia chu thi uva, athi phat uva ngapi ho hiloule ganhing dangdang in aneh u hitai e tin asei uvin ahi. Loite ho, tuni nikho a mi vangphatah Frank Selleck le Harrison thusim iseinau hichan hin akichai tan. Ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sin ana ngah jing uhite.